Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Hari ini ulun handak membawa pian kedua landmark atau ikon kota Banjarmasin. Yang ada dua saat ini, tapi yang satu sudah bisa dipakai, yang satu belum. Apakah itu? Betul sekali, itu ada tampai, sudah tetampai. Tugu 0 kilometer Banjarmasin lawan Menara Pandang. Jadi kita hari ini adakan versus lah. Jadi kita mulai dari Tugu 0 kilometer. Proyeknya dari Provinsi Kalimantan Selatan. Sedangkan untuk Menara Pandang itu dari Kota Madya Banjarmasin. Nah, jadi satunya provinsi, satunya Kota Madya. Yang mana menurut pian nang paling worth it atau paling bagus? Karena dua-duanya nih sama-sama menghabiskan anggaran nang banyak. Kayak itulah, apalagi nih nang kayak nang hanyar nih dari keduanya nih lo. Aturannya Desember buka aja untuk Tugu 0 kilometer, ternyata tidak jadi buka. Yang jadi malah anggaran ditambah, dangar-dangar, bujur kadanya lah, tolong dibantu dijawab biar kada tersalah. Nang Menara Pandang itu maulah lift sagan naik ke atas supaya kawa memandang ya. Sementara liftnya sudah tuntung dengan anggaran 1,5 miliar, habis itu ditutup pakai triplek. Kenapa jadi ditutup? Kada kawa dipakai. Tanyakan lawan nang tahu lah buhan pian. Nah, jadi pian sudah bisa menilai tuh versusnya tuh. Tapi Menara Pandang sudah bisa kita nikmati lah dari tahun 2014 setelah diresmikan wali kota Muhyiddin dan sekarang jadi gubernur Kalimantan Selatan. Mantap karir beliau. Baiklah, sebelumnya izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan. Mudah-mudahan selalu sehat, selalu bahagia, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dimurahkan rezeki, dimanjakakan rezekinya, dan selalu dikabulkan segala hajat buhan pian seberataan. Amin, amin ya rabbal alamin. Ini kita sudah ada di Tugu 0 kilometer yang tepatnya di Jalan Jenderal Sudirman. Kalau ada yang salah, padahiakanlah di kolom komentar. Nah, jangan berdiam aja supaya paman tahu jua tah. Nah, ini Tugu 0 kilometernya lah. Semalam jar Desember tuntung pembukaan. Ternyata kada jadi, kada tahu apa sebabnya, yang ada anggarannya ditambah. Dan sekarang nih pagarnya betutup karena masih dikerjakan proyeknya. Ya, mudahan lakas tuntung, nyaman kawa dipakai ya lo. Jangan hanya dipandang aja karena buruk ujung-ujungnya terpakai kada. Buat dinas-dinas, mudahan lakas tuntung lah. Kami sebagai warga kota Banjarmasin pada umumnya, rakyat Kalimantan Selatan pada umumnya, mahadangi pabila tuntung, biar kawa kami jua memandang ke bawah kaitu nah, kayapa bagusnya mulai atas memandang Sungai Martapura yang begitu tenang. Habis itu kawa pulang memandang di seberang tuh saingan pian, Menara Pandang. Itulah. Nah, menurut buhan pian kayapa? Tugu 0 kilometer nih oke aja kah dibangunnya dengan anggaran yang banyak gitu, habis itu ditambah lagi karena belum cukup? Nah, itu tolonglah penilaian pian tulis di kolom komentar. Kalau ulun kada kawa maulahkan nilainya, ulun sekedar meolahkan videonya. Jadi pian nang membandingakan, menilai ya lah, mana nang paling patut menurut pian sebagai warga kota Banjarmasin dan warga Kalimantan Selatan pada umumnya. Itu kan bungas pang dari sini noh. Tinggi banar buhannya, hah, liwar. Jadi nyaman banar kalonya ke atas itu, mudah-mudahan kena sudah tuntung, jangan ditangati naik ke atas nang kayak Menara Pandang, udah tuntung kadada ai nang kawa naiknya. Nang di bawah aja tarus, nah kada tahu sebabnya ya lo. Nah, itu sebagai perbandingan aja toh. Jangan lupa buhan pian untuk like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Lawan picik tombol loncengnya biar pian tahu setiap ulun ma-upload video paling hanyar di Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Sama-sama di pinggir Sungai Martapura posisinya, saling berhadapan pulang. Ya kalo, nah jadi mana nang paling bagus amun buka keduanya nah. Bisa ke mana kah kan tujuan, bisa ke sini kah, ke sana kah dulu. Nah, tapi di sini ada halte bis Tayo lah di hadapan kita nih nah. Siring nih, bagus di sini, bungas banar. Pas di muka Korem nih. Ayo kita datangi tuh menara nang dua tuh nah, menara kembar. Jaka ibarat Malaysia itu menara kembar lo. Nah, ini kita datangi Menara Pandang yang sudah lawas dibangun. Sudah ada liftnya, tapi belum boleh dipakai. Dangar-dangar habar menunggu surat izin layak pakai ya. Pertengahan Februari udah bisa dipakai. Ulun tunggui, mudah-mudahan bujuran itu. Karena sudah tuntung. Ayo ha, kita ke sana lah buannya lah. Check it out. Nah, kita sudah sampai di Menara Pandang, kebanggaan orang Banjarmasin. Ini kebetulan ulun tengah hari lah, jadi habis mantar Patih terapi tuntung bulikan, langsung kami mengonten. Nah, itu biar kada tersia-sia waktu. Ayolah, pian saksikan terus dan pian bandingkan antara Tugu 0 kilometer lawan Menara Pandang, nang mana paling oke dan menurut pian paling sip dengan anggaran yang begitu banyak, yang mana yang paling bagus. Check it out. Di sini banyak kapal yang biasa melayani bubuhan turis atau wisatawan nang handak susur sungai. Itu ada yang paling keren tuh perahunya atau kapalnya lah. Nah, kalau kita di Tugu 0 kilometer itu belum bisa masuk. Kalau di sini kita kan sudah bisa menggunakan, cuman kita hendak melihati fasilitasnya tadi. Kenapa dan mengapa? Liftnya sudah tuntung, tapi kada bisa dipakai, ditutup. Jarnya tadi ada nang memberitahu nang penjaganya handak membaiki hatap, tapi kada tahu pabila. Nah, ini perahunya cakep banar. Nah, ini ampun Banjarmasin River City, ada logo PDAM. Ampun PDAM tuh nih. Oh, ini lo liftnya ditutup. Nah, ini buannya liftnya sudah tuntung, tapi kada kawa dipakai. Tahu lah kenapa? Nang tahu di kolom komen lah. Nah. Nah, ini lift sagan ke atas menara pandang, tapi ditutup lawan triplek. Nah. Yolah, tapi kada dipakai. Kada tahu kenapa. Nah, ini menara pandang ngarannya, tapi kada kawa dipakai sagan memandang, apa hajat. Nah, itu tadi Tugu 0 kilometer yang kita datangi tadi. Dan sekarang kita ada di Menara Pandang Siring. Tapi pengen naik kada boleh. Karena kada tahu membaiki hatap atau apa jar. Pabila kah digawinya lawan kawanya. Tolonglah yang berkenan menyahuti buhan dinas atau apa, dikasih info lah ke masyarakat atau ditulis. Jadi tahu orang yang ke sini, oh jar liftnya sudah tuntung menelan biaya sekian miliar. Eh, tapi kadada kawa dipakai. Ah, alasannya ulahakan itu. Yang tahu tulis di kolom komen lah. Nih, Parimata Bekantan. Kita berjalan sedikit lah supaya pian melihat apa aja fasilitasnya yang ada di Menara Pandang. Ini kerannya kita cobai mau hidup kada. Mati. Wah. Nah, fasilitasnya banyak yang sekarang nih sudah kada kawa dipakai kah. Bak sampah di tanaman. Nah, ini rumah Ano. Rumah Ano nih di perpustakaan di sini. Nah, kalau sebelah tuh rumah Ano. Nah, itulah. Nah, tuh. Patih memantau jua. Habis terapinya buhannya ai. Si Patih ini terapi setiap hari Senin, hari Rabu. Jadi habis terapi ini kita mengonten. Jadi ini posisinya di hari Senin. Nah, itu tadi buhannya lah gambaran keduanya antara Tugu 0 kilometer lawan Menara Pandang yang ada di Kota Banjarmasin, tepatnya di pinggiran Sungai Martapura. Dan ini liftnya yang kada kawa dipakai padahal sudah tuntung. Nah, itulah, jadi pian bisa bantu untuk menilai antara Menara Pandang lawan Tugu 0 kilometer. Apapun hasilnya, kita nikmati. Mudah-mudahan segera fasilitasnya yang ada bisa dipakai untuk Menara Pandang dan untuk Tugu 0 kilometer mudahan bisa untuk segera diresmikan dan dinikmati masyarakat Kota Banjarmasin pada khususnya dan masyarakat Kalimantan Selatan pada umumnya. Akhir kata, ulun ucapkan terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.